dia petraka tsara. Ok, ça va. Est-ce que mbala voalohany zegny amina méditation zegny ty zegny misy astuce madinidinika tsara fantatra dia atonganao zegny aneho zavatra malakilaky zay natao hoe manifestation ampiseho le zavatra malakilaky zegny amin'ny fiainana ty. Donc zegny donc tele tsara zegny anao voalohany zegny afaka zegny anao mangala toerana tsara manginy toerana manginy zegny tegna tsara satria ohatra amin'ny naka zegny fotoanany raha hoariny zegny fotoanany tandrinesana écouteur ndraiky fotoanany amin'ny toerana manginy amin'ny toerana manginy tsy misy mpanabataba zegny eo zegny izy tegna fonctionnena malaky be zegny le feeling le fahatsapana le zavatra ary agnatin'ny fahatsapana izy zegny atonga izy iseho malakilaky zegny. Donc zegny izy koa aminaka manokana zegny avy de toute façon zegny izy katsika nangala olo zegny ta l'école izy koa fa amin'ny toerana manginy na hoe à l'école zegny olo jiaby samy nanginy olo tabataba indra korantsika nandalo zagnahary asazonao amin'ny toerana manginy zegny miara-miasa amin'ny zagnahary bebe kokoa zegny anao fotoana io. Donc zegny za zegny préféré toerana manginy kokoa ary zay zegny hitako fa mahomby malakilaky zegny ny toerana manginy zegny karaha ty zegny raha tsy ambonao zegny izy ka fa tonga amin'ny toerana manginy zegny anao ty zegny misy sezy anao ty sezy afaka zegny anao zao ty antragnonao agny mangala sezy zegny anao mipetraka tsara azonao mipetraka tsara zegny anao amin'ny sezy aminao zegny anao avy amin'izay zegny mila mifantoky zegny raha ohatra hoe efa nagnano vision board zegny anao alohanao ry hoe isarany raha tianao zay zegny le raha tiasehanao amin'ny méditation ndraiky lasirana avy eo tonga ho azy mipoitra aminao eo zegny tsy antsika fagnazavagna loatra izy fa lasa mipoitra ho azy koa zegny izy karaha koa tianao sa tsy tianao kila raha ilainao amizao ty zegny hipoitra aminao zegny iseho aminao mankaraha zegny izy ohatra ninaka zegny za fa manifeste olo agnampy za amin'ny fiainana olo nagnampy za ara-bola nampiseho vola tonga ho azy tagnaty contenant tegna raha vobezaka amin'ny fotoana igny tsy haiko hoe koranan'izy tegna ny fonction izy tamin'ny fotoana zay zegny ary zay zegny mbala miapprentira magnano apprentissage fo zegny amin'ny méditation zegny misy ka mafimafy zegny amin'ny méditation zegny maso muscle zegny izy io muscle-ny focus muscle-ny concentration ohatra amin'ity zegny puisque anao zegny mikotrana eto may concentré zegny eto may matanjaka zegny karaha zay koa zegny muscle agnatin'ny raha tiatsy puisque anao magnano méditation zegny puisque anao zegny ho tonga amin'ny raha ny dikany méditation zegny to get familiar with something na somebody raha ohatra ka anao zao ty zegny tianao karaha le olo tianao karaha anao zegny de mifily zegny anao mipetraka karaha zao ty concentré de m'imaginer zay zay raha tsy ambonao io azonao raha ohatra ka anao olo be stress anao zay nanomboky ny tsaboraty stress raha ohatra ka anao zegny mekimeky lava zegny anao mekimeky lava lasa automatique zegny anao magnadigna raha donc zegny izy ka tianao zegny parfait zegny fiaignanao de ilaina zegny fifantohanao mila mifantoka zegny anao mba tsy mekimeky lava satria matetiky za magnotany olo ino mahatonga olo avoana tension ino mahatonga olo avoana tension misy mahavaly misy tsy mahavaly donc zegny noho ny fisera stress zegny mahatonga olo be tension zegny ankamaroa zany olo mpiasa gros zegny izy ka fa tonga amin'ny 60 ans zegny de amin'ny fotoanany fandraisana pension ry zegny maro zegny olo avoana tension ndraiky maty ila maty asazonao kolokolaitaka zegny satria noho nino noho ny fagnindriagna lera tamin'ny fatanorana iny zegny de niakatra le taona stress miakatra tonga anao amin'ny 50 ans 60 ans vamboany tension io zegny anao de lasa misy maty zegny lera aminegninao satria mekimeky loatra zegny donc zegny diananao mbala tanora mbala zaza mbala mitaona misy anao zay ty ilaigna zegny fagnanaovanao le méditation de sentir
à l'aise karaha igny zegny. Donc zegny ny raha tsaboana aminazy zay zegny juste mangala place blanco avy eo amin'izay zegny miconcentré amin'ny raha raiky ilainao, afaka soratana izy io, afaka atao amin'ny vision board, afaka zegny anao mitanegny écouteur lasy bombatsika tsara raha zay hitanao zegny ya hitanao tsara afaka amizay zegny anao mitanegny écouteur izy io zegny na affirmation na koa hoe raha raiky tianao zegny tandrignesanao ao zegny izy fa izy io zegny ilagna le fréquence azonao zafy fréquence io zegny mahatonga le brandinao zegny miroary azonao maname transformation zegny anatin'ny cerveaunao diato à partir de fréquence zay zegny mahatonga anao izy kofa misy hira mandeha zegny ohatra hoe 400 volt migantogantoka anao fa izy io zegny tsy le mampigantoganto fa ilay mampirelax be zegny cerveaunao io miditra agnatin'ny phase-ny alpha zegny fotoananao amina méditation agnatin'ny alpha wave mind-nao zegny ke amin'ny fotoana iny amizay zegny ilagna zegny anao mifantoko amin'ny raha araiky ny fo zegny asanao zio zegny mimagine anao hoe amoron-dranomasina donc ino raha tsabonao amoron-dranomasina de ile raha tsabonao amoron-dranomasina fo zegny filiavinao eto zegny misantira raha tsabonao amoron-dranomasina nefa anao io zegny tsy amoron-dranomasina fa antragnonao anao na hoe abronao ao zegny anao zao ty fa izy koa mangala la fréquence alpha zegny anao raha ohatra ka tahira zegny amin'antsikoliny zegny anao makasiky ny vol na hoe mitanjonao jiaby zegny jetsukoritambany io zao manazava raha zegny antsikoliny always le manazava mampianatra anao antsikoliny karakory natao izy avy eo revision aby zegny olo fa mitsara koa izy ny fréquence alpha zegny zegny tandrignesanao fotonanao magnano méditation misy fotoana zegny za mbala kabarikadimy za mitsabo io zegny za magnano méditation za relax magnano karaha igny zegny navy valence misy atita io mahatonga anao miheritra mo andavaranga ito andra mandeha mahitsy mandeha manamony fandregny izy ka mbala matory karaha zay zegny izy raha ohatra ka olo ambadika olo mahitanao io zegny tsy mivolagna hoe io olo karaha miheritry be io izy io zegny karaha olo mandry anao mitsabo izy karaha olo mandry karaha zay zegny ataonao mitsabo izy karaha olo mandry safe mirelax zegny anao miimagine anao hoe amoron-dranomasina zegny anao lasa automatique zegny focusinao io zegny amoron-dranomasina ary fort probable zegny ataovanao amoron-dranomasina re malakilaky zegny misy azonao magnano zay koa zegny afaka atao amina vola zegny izy io azonao afaka atao amina vola misy azonao hoe anao zoky zegny misy vola tianao efa misantira zegny anao asa hoe tahazo 100 000 zegny anao niany efa misantira zegny anao hoe za zegny efa manana 100 000 tsy hoe mbala hazo efa manana 100 000 azonao donc ino raha tsy abonao ny 100 000 anagnanao zio ty zegny anao zio ty zegny tahazo 1 million efa manana 1 million zegny anao zio ty ino zegny raha tsy abonao amin'ny 1 million nananao amizio ty zegny efa nananao zegny izy amizio ty karaha zay zegny atao mitsabo de juste misantira zegny anao azonao de mirelax anao zegny mitandregny le affirmation na koa le raha tianao misofininao eto de miconcentré zegny anao de afodinao zegny masonao ty azonao afodinao karaha igny masonao de amin'ny voalohany indroa na intelo na inefatra zegny na molimolina zegny tsy magnino de misintiny rivotra zegny anao amin'ny oronao ty hoe atao miadika zegny izy azonao misy partie zegny misy énergie amin'aintsika zegny exemple zegny amin'ny tratra zegny misy énergie zay zegny mahatonga izy ka tratra miavy tosinao karaha izy ka anao tsena meloko izy azonao misy énergie zegny amin'ity alainao zegny la positive énergie avy amin'ny tratranao azonao avy eo misoranao koa misy énergie koa raha ohatra ka anao zao ty zegny volanao anao io tsara anao io belle gosse anao io beau gosse karaha avy azonao zegny egninao asa azonao karaha zay koa zegny
donc zegny anao efa misentir tsara zegny anao soranao eto na indra volan'olo aminao anao tsara sazanao mila lainao zegny la feeling anao tsara misentir zegny anao soranao ty misentir anao amin'ny trasanao ty misentir zegny anao amin'ny sorokavenao ety satria izy ka olona raiky alavao fa titady trôtrôriny zegny sorokavety donc misy énergie zegny eo amin'ny votrakanao ty azanao amin'ny votrakanao koa zegny misy angovo koa alainao le positif énergie avy amin'ny votrakanao zegny amin'ny sexinao koa misy koa azanao alainao zegny énergie amin'ny raha aby izy dia misentir amin'izay zegny anao enfin amin'izay zegny anao misentir le raha raiky tianao izy eo zegny tsy maloha azonao fa efa azonao dia plus que anao mitsabo izy elaela dia ataonao karaha igny zegny taninanao azonao ataonao karaha igny zegny taninanao dia amin'ny fotoanan'izy miataka misy fotoana karaha tiataka makany tegna fa reto marina anao fotoana igny azonao tegna fa hoe à l'aise be zegny anao fotoana ndraiky fitsy karaha remandremana anao karaha tsy azonao fa avantage zegny raha ohatra ka anao zegny mampiasa écouteur zegny lasa automatique anao tafandiniky raha regny anao amin'ny écouteur izy io volanko tsy raha regninao tsy hira zegny raha tandregnesanao eo fa affirmation azanao zegny fagnamafisina zay raha tandregnesanao eo dia lasa automatique zegny anao miconcentré amin'ny raha ohatra zegny izy mivolanko toy raha ohatra ka anao zegny misy raha raiky tianao azo azanao raha ohatra ka anao zegny tianao maromaro zegny olo mankatianao fiainana zegny donc zegny anao juste magnano fagnamafisina hoe tegna sorako fa za zao ty zegny efa maro eky olo mankatia za raha ohatra ka tianao tsara zegny anao tegna sorako maloha fa za zao ty tsara tandregnesanao zegny zegny amin'ny écouteur raha ohatra ka anao zegny tianao mpanambola tegna sorako maloha fa za zao ty zegny efa mpanambola raha ohatra ka sarotro zegny mitady vola zay raha volamin'olo isan'andro anao eto amin'ny méditation ndraiky zegny misentir fa hoe tegna sorako maloha fa za zao ty efa mora eky za mitady vola azonao karaha zay zegny ataonao mitsabo hoe de toute façon aza mba mivolagna zegny anao manomboky niazy io ty hoe sarotro mitady vola fa manomboky niazy io ty zegny volagna hoe mahay mora mitady vola plus que anao mivolagna mahay mora mitady vola plus que mahay hitanao zegny hoe ny mamora izy zegny satria tena zegny karaha raha raiky ambolinao zegny plus que izy ambolinao raiky tondranao rano mipodipodinao zegny may mitsiry zegny may mitsiry ndraiky izy mitombo ndraiky izy kanao mihinagna le voany azonao izy niany mety mbola tsy hoenao karakory mamora izy fa mila volagninao mipodipody fa hoe tegna sorako maloha fa nahay mora zalaza mitady vola imagine zegny olo ambadikinao reny amin'ny fotoana mivolagny raha igny gaga ohatra za zao ty zegny za zao ty mahay mora za mitady vola gaga zegny anao azonao karaha zay zegny ataonao izy plus que anao mivolagny izy zegny mahay gaga olo ambadikinao io satria nagnino anao mampiasa vocabulaire tsy ampiasain'olo maro zegny aveo zegny amin'ny jeriscriptio zegny ao misy mot entinao manifester vola zegny malakilaky olo jiaby amin'ny révision miantry raha zegny jusque am'dida azonao ke zay zegny raha tsy abonao amina méditation zegny plus que anao zegny matetika anao mitsabo izy plus que anao zegny manana concentration plus que anao zegny magnantso aveo de toute façon zegny vola tsy azakazana satria le olo jiaby le magnindry vola tsy ndriny azonao fa vola zegny magnato azonao miattracté karaha ndraimby igny zegny azonao andraimby izy ka fa ataonao karaha magnato zegny ta azonao magnan'igny koa zegny vola igny magnato automatique vola igny fa tsy mila hiazakazanao satria raha hiazakazaka zegny anao le anatin'ny vola fort probable ho foaty malaky zegny anao azonao tsy mety zay fa vola zegny magnato ho azy zegny à partir ny énergie izy nazavaintsika teo igny énergie zegny natongo anao partie misy énergie mivatananao dia misentir amin'ny vatananao zegny anao misentir anao fa manana le raha raiky tianao ananana zegny anao efa nananao zegny izy am'zao ty azonao dia juste misentir fa zegny anao dia mirelax dia mikalma zegny cerveaunao ndraiky jusque anao mifily zegny zatra zegny zegny saigninao dia lasa zatra zegny anao dia
jusqu'anao mahazo ilay raha zany tsy hainao fagnazavana hoe fomba karakory manavelo raha ty fa plus que anao mitsabo io zegny mahitanao zegny ilay lalana atongavanao amin'ilay raha raiky tianao ho azy zay zegny ny mahakasiky ny méditation nazavantsika niany izy ka tianao zegny na afalanao zegny raha nazavaiko teto zegny azadigna magnambia j'aime avy eo partager amin'ny namanao agny zegny vidéo tsika teto niany donc zegny izy mivolamiko teo igny izy ka mbola sambina anao azadigna raha ohatra ka anao zao ty zegny amin'ny Facebook na hoe amin'ny YouTube zegny Facebook amin'le ambadimbadika tsy zavanao plus d'information amela koa zegny jeune script fa raha ohatra ka anao zao ty zegny amin'ny YouTube zegny ambany io zegny misy review zegny révision n'olo jiaby efa mitsabo izy magneran-tany eragny za tontolo zao ty OSB mampiatra anao karakory atao magnaboaka vola malakilaky sa hoe vola volaniko tsy indrigna fa vola magnatona asazonao karaha zay zegny izy donc zegny tsaboana raha zegny fa hitanao zegny isy raha iova amin'ny fiaignanao fotony za hitsabo za fa nagnano ary atao koa fa possible koa zegny